We barodo faude, we barodo faudamba, kondre we barodo yobo faude. We barodo faude, we barodo fauda, kondre we barodo yobo faude. We barodo faude, we barodo fauda, kondre we barodo yobo faude. Trowe watra na gorombeji maisa, trowe watra na gorombeji maisa. Mama no mandi we, goro no mandi we gi wi wanu. Trowe watra na gorombeji maisa, trowe watra na gorombeji maisa. Mama no mandi we. Panya u de kari mi o, mi no man kon. Dyenje loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panya u de kari mi o, no man kon. Dyenje loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San we du, san we du dape de, san we du na ini a kamra un kan doro. San we du, san we du dape de, san we du na ini a kamra un kan. Odi, odi, odi mensen, odi, odi, goeiedag, goeiemorgen, goedenavond, goeiemiddag, pe u de, lespeki, grani nanga sakafasi. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata, obia, obia, gada fu gada, konfo fu konfo, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi iniwan bigisma san de a lontu. Te na den wan san go a sabana fu mama sei, papa sei, èn mi e bari odi gi den bigisma fu unu san tyari un kon fesi a tv, a radio, a telefon. Pe u de, odi, odi, lespeki, grani. Mi na Gino Vient. Obiaman Gino Vient, Kantasi obia, Titi Nenen, mopo para kon miti kawna, èn e lon ala liba, ala busi, ala watra. Mensen, goeiedag weer mensen. Dit is het programma Akomfo na wi sani. Vandaag is zondag 9. Efu mi man sabi bun, is 9 juni 2024. Efu mi abi bun mensen, odi, odi, grani nanga lespeki nanga sakafasi mensen. Goeiedag, goeiemorgen. Mensen, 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 mensen. Soso lobi, soso lobi, soso lobi, soso switi. San mi e taki so, awinsi fa yu e firi, awinsi fa yu sidon, awinsi fa yu e sari, awinsi fa yu e breiti, awinsi fa yu de, broko di, broko da, den man e taki, den sma e taki. Maar fu meki yusrefi switi èn breiti, a mus mopo uit yu. Sonten, sonten sma kan tyari a lobi, a breiti kon, a taki, a e opo yu tu, dati de tru, maar a mus go ini yu, èn a mopo uit yu, fu meki ala sani go switi, lobi nanga sakafasi. Dya mi wani bari ala sma na pe na Sranan kondre wan bigi odi, mopo fu Para kon miti te a fotosei. Te, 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 san Para Baribo, in de stad Para, maar wi sara sei Para, Koroni, Nickerie, Saramacca, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Sipaliwini, Langa Tabotya, Para, Guyaba kondre. Kon miti te a Len Tutu, kon miti te a Weti Santi, Redi Doti, ala den sma dape, Afobaka pasi dape, ala den sma dape tapu a highway. Èn ala sma dape na lon mopo fu Lelydorp, go miti Pontbuiten, go miti Van Kallenweg, Wintiwai, Livorno Steek, Kweklus dape, Rangu pasi, Latour pasi, Abraborki pasi, ala den presi dape. Yu ferstan, in groep Paramaribo, mi e bari un dape wan bigi odi anga den sma dape na ini Frans Guyana. Iedereen daar zo, Celine anga Veronica, anga Orlando, anga Orlando. odi odi, lespeki, grani nanga sakafasi, mensen. Dan mi e bari den sma dape na ini Zwolle, Lelystad, Hilversum, Arnhem, Groningen, Utrecht, Rotterdam, Almelo, èn ala den presi san mi no kari, mi e bari un dape wan bigi odi ini a tata kondre, èn den sma dape na ini Bergi, odi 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 odi, èn den sma dape ini België dape, Orlando, Ronaldo, Consuela, ala sma, Patrick, Kadli, ala sma dape mi e bari un wan bigi odi ini a sonde bakana disi, a sonde mata, sonde neti post don, mi e bari un wan bigi odi tapu a dei disi, èn den sma dape na ini Frankrijk, Bayo, Mills, odi odi, lespeki anga sakafasi. Mi e bari wan bigi odi dape tide tapu a sonde bakana disi, a sonde mata, sonde neti post don, mensen. Mi no kan sturu so. Ala wan fasi, mensen, dan gewoon mi no kan sturu, mensen. Ma mi e gi un grani fu un waka kon tide kon arki a program Akomfo na Sani. Na wi sani. Tide wi o taki abra a tangi, a tangi, a tangi, ma den sma lobi ete go doro a pai, a pai, a pai, mensen. Mensen, efu yu man sabi taki sonten, sonten, no sonten, sonten, te yu e luku yusrefi, kon taki sonten, want a no sma e luku yusrefi, spikri, you know. Mi a wan fu den. Ma te yu e luku yusrefi ini spikri toch, dan sonten, sonten yu e skreki si yusrefi. Sonten yu e taki san? A mi e luku so moi. O, no, yu o taki lelijk toch. Iya, toch. Maar san mus kmopo uit yu tu taki, ei, mi na wan dyadyaman, wan dyadya uma. Èn mi e snapu tapu misrefi, tapu mi futu. Èn mi e bribi ini misrefi. Èn mi e bribi ini Anana Tata. Èn mi e gi ala sani san mi kan gi, gi Anana Tata èn gi den konfo fu mi. Èn a lobi san mi abi gi misrefi, èn san mi abi gi den wan san dami san Anana Tata seni kon, san famiri go teki tyari kon. Mi e gi den alamala dati a grani, a lobi, a switi fa mi dei anga mi neti e go. San mi e taki dati, brada sisa, omdat furu fu unu, leki fa mi taki misrefi, taki sonten, sonten yu no e luku yusrefi ini spikri, yu de na spikri, pardon, mensen. Pardon. Sonten, sonten yu e luku yusrefi, ma yu no e luku èn yu no e denki. Yu e luku, oh, mi wiri disi dati kon. Ma yu no e luku taki, ei, fa a man disi, of fa a uma disi e luku. Yu ferstan? Son umasma e luku, son manengre e luku. Firi, wan umasma, efu a no luku bun, a no e go na strati. Yu ferstan? Efu en fesi no e luku, kon sidon bun, a no e go na strati. Ala sani mus de netjes, netjes. Dat is waar en mooi. Yu ferstan? Maar ini yu a moi dape. Ini yu a lobi dape. Ini yu a breiti dape, ini yu. Want yu kan luku ala fasi na dorosei uit yu fesi, yu krosi, luku gevaarlijk moi. Ma yu breiti, san e du yu? Yu de wan nanga den bigisma fu yu. Pardon. Dati na a bigi sani. Dati na a heri sani. Omdat san ede, sonten, sonten toch, brada sisa toch, san e pasa toch, wi e luku moi na ini a dorosei, a fesi, a krosi, a su, den linga, den keti, luku gevaarlijk moi. Ma inisei fu yu, wan sari de, wan mandi de. Yu ferstan? Ma yu e go sori taki, yu e meki sma sori taki, a dati no de. Luku fa mi e luku, mi e luku moi, mi e weri krin, mi e weri disi dati. Ma na te neti of te dei, soso problema. Soso prakseri e kon, lo boskopu e kon, yu no sabi san yu mus du nanga den. Èn na dape na a tori san mus wiki yu. Omdat san ede, brada sisa, luku wi libisma, sonten, sonten wi e si san gemakkelijk. Sonten, sonten wi e prakseri na san wi e weri, of san wi abi. Dati o meki un breiti, dati o meki un firi switi. Ma a no de so. Ini yu ati, Yu nanga den konfo fu yu mus de wan. Dati a lobi, a switi, a breiti de na ini yu. Ala sma ini den abi sonten sonten dyugudyugu. Ala sma, ala oso, den man taki, ieder huis heeft zijn kruis. Ala kruis. Iniwan libisma, wan pikin dyugudyugu de of wan bigi dyugudyugu de. Sonten wi e prakseri, a den moi krosi, a den moi sani san un abi, grontapu sani un abi. Dati na ala sani, èn dati o meki mi, dati o kenki ala sani fu mi. O kenki wel, ma san o kenki? Ini yu a no o kenki. Suma na yu? O kenki. Yu prakseri, yu denki yu kenki, ma ini yu, yu no kenki. Na a manipulasi san yu poti ini yusrefi, taki ei, efu mi rei wan bigi wagi, sma o lobi mi, of efu mi du disi, sma o lobi mi, of efu mi du dati, wan lo brada nanga sisa o waka kon na mi. Maar a problem de taki, san ini yu oso, yu skin, a problem dati yu no e suku losi op. A problem dati sidon. Èn yu prakseri bai bai disi o kenki sani. No. Sonten yu kan bai omeni sani, no e kenki noti. Want yu bai wan sani, yu e bai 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 sani, ma a sani san yu musu abi, yu no e du. Yu ferstan? Want a sani san yu mus abi na wan pikin sani. Wan koprosensi kande yu mus abi. Kande wan koprosensi a kon fu aksi yu. Nomo. Ma yu no wani bai a koprosensi, want yu feni a koprosensi na noti gi yu. Want yu abi ini ede taki bigi, bigi, bigi sani na ala sani. Dape a sani de. Èn so yu e poti yusrefi. Ma brada nanga sisa, mi o taigi wan sani. A no te wan sani bigi, dan na a bun. No, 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 no. A sani kan pikin zodanig, toch? Leki wan apra, wan apra, wan guyaba, wan kokopembo, wan sigara. Yu ferstan, brada sisa? Omdat san ede, brada sisa, luku, mi o taigi wan sani, brada sisa. A grontapu disi de nanga furu manipulasi. A grontapu disi de nanga wan lo libisma san de a lontu, san e tyari wan lo manipulasi kon ini libisma, omdat san ede, den wani teki abra a libisma, den wani de basi gi a libisma. Den wani prei basi. Ma den fergiti taki den a no basi. A basi e sidon ini a nanatata anu. A basi e sidon ini a sma anu, want a sma na en eigi basi. Wi alamala na un eigi basi. Wi alamala kan kari unsrefi basi. A no kan, un kari unsrefi basi. Ma no kari wan trawan basi. Bikasi te yu du a pisi tori dati, yu e broko yusrefi. Yu e broko yusrefi, dati wani taki a man of a uma kan du iniwan sani nanga yu. Kan taigi yu kon du iniwan sani san a wani. A no kan. A dido dido yu abi sma taki te den abi wan sani, dan yu no abi. Kon taki den abi 1000 dala èn yu abi wan sensi, dan yu no e teri gi a sma. A sma wani taki yu mus boigi gi en, omdat yu abi wan sensi, en abi 1000. Ma yu no mag, yu nanga wan sensi no mag dompu yusrefi, no mag saka yusrefi gi a sma anga 1000 dala. Yu no mag. Yu mus breiti san yu abi. Omdat san ede, brada sisa, kon mi taki disi. Yu no sabi san a sma du fu abi a 1000 dala. A wan sensi yu sabi, yu wroko 10 dei fu en, yu kisi a wan sensi. Dan wani taki yu mus breiti yu a wan sensi. Yu no abi gai. Ma san e psa ini a ten disi, ini a ten, Fosi mi kon a grontapu, fosi mi mma de, fosi mi ppa de. Yu abi sma san kisi wan sensi fu a nana tata. Ma den go suku a 1000 dala fu a buurvrouw, a buurman, of en ppa, of en mma, en brada, sisa, suma, e go suku fu en. Dan a kan du iniwan sani, omdat san ede, a poti en ede wan fasi kaba, taki mi, wan disi, mi no trobi efu mi seri mi mama, mi papa, mi brada, mi pikin, mi abi a sani dati. Ma den fergiti of den no e denki taki san o pasa tamara te mi du dati. A sani no de na den ede. Omdati wi libisma, èn furu fu un de, brada nanga sisa, taki un no lobi unsrefi srefsrefi. A didon mi taki, un no e luku unsrefi ini a spikri furu. Sowan fu unu. Omdati san ede, sonten sonten un e frede luku unsrefi. Omdati san ede, sonten sonten un du sani, dan un e frede. Sonten sonten un e frede fu meki wan futu, dan un no wani luku. Bikasi sonten sonten un sabi tru san un e du, èn san un musu du. Èn te un luku unsrefi ini a spikri, dan un sabi precies taki, ei, yongu, mi du so, mi du so, mi du so. Luku a poisi dyaso, luku di dyaso, mi poti so, so, so. A didon didon, sonten un e frede luku unsrefi. Omdati san ede, dan yu e luku recht ini yu eigi ai. Dan yu man si ala sani san de, èn san no de, èn san yu mus du, èn san yu no musu du. Ma na frede san un e kisi ini unsrefi, dan un no wani du en. Un e frede fu teki sonten sonten wan 10 sensi fu bai wan batra soft. Omdati un e frede taki efu mi bai a soft, san o psa. Of efu mi teki a 10 sensi fu bai a soft, mi ben kan bai wan heri tra sani. Èn dati na a pisi tori san e psa nanga furu fu unu. Omdati san ede, konfo son leisi e kon, e taigi taki mi boi, of mi pikin, mi asi. Luku, teki wan moni dyaso, go bai wantu koko pemba kon, go bai wan blaka biri. Dan yu teki tyin tabaka, dan yu si a bon dape, go dape ondro a bon, dan yu poti den sani dape. Yu leki libisma taki san ede mi du a sani dati. Ma yu no e aksi. Dape na a sani toch. Te yu no e aksi sani, dan yu no sabi. Èn sonten efu a konfo no taigi yu, yu mus du en wan, bikasi a konfo no kon taigi yu wan sani suma fu du. Yu ferstan? Dan yu e go du en na a fasi fa a taigi. Ma no go du en na a fasi san yu e denki, want dati e psa. Omdati san yu e taki, brada sisa, luku a sani disi bun. San na wan tangi? A no konfo wan e aksi tangi, yere. Unu sabi a sani dati, no? Un libisma e aksi unsrefi tangi. Mi o taigi un fa. Ai, mi wroko tide, mi wroko tranga, a wiki disi yere, fu a mun disi mi wroko tranga. Te mi kisi mi moni, mi o go bai wan biri, of mi o bai wan bruku. Mi o bai wan su. Mi o bai make-up, make-up. Mi o poti wan tatuage. Mi o bai wan biri, mi o bai wan whisky. Mi o bai wan sigara. Of mi o go wan uitstapje. Of mi o go a reis. O, a tangi dape yu e gi yusrefi. No tangi yu e gi yusrefi. Èn sonten sonten yu e gi a tangi bigi fasi. Taki omeni moni yu e spen. Omeni moni yu e geven uit. Èn a sani san wi e taki tangi, son di furu furu e taki pai. Te wan sani si, yu no man pai wan konfo, yu no man pai yusrefi, yu no man pai a nana tata. Te yu yere den man taki den man go bai bakru, den man go bai yorka, den man e lei. A wan lei tori dape, a wan lei taki. Den man no e taki en bun. Èn bikasi den man no wani taigi san a psa. Want yu no man pai bakru, yu no man pai yorka. Yu no man pai yusrefi anga yu no man pai nana tata. Fu ala den bigi sani san a e du. Yu man pai yu mama di a tyari kon na grontapu. Di a sorgu. Yu man pai en a 9 mun di a tyari ini a bere. Yu no man toch. Anga san yu o pai en? Yu kan seri heri grontapu. Yu no man pai en. Yu kan gi en wan tangi. Èn a tangi no abi de bigi. Yu ferstan? Wan tangi. Pai yu no man pai. Libisma, yu kan gi en wan moni, ma a no pai yu e pai en tu. Wan sonten a sani san a mus du gi yu, a moni san yu e gi en no san a srefsrefi. No, wi e tyari ala sani kon pai, no. A wan tangi yu e gi a libisma tu, fu du ogri, fu go du ogri. Na srefi sani na konfo nanga yorka. Yu ferstan? Te wan konfo e aksi wan tangi, dan a no taki dati a wan musumusu sani. Yu ferstan? Omdat san ede, sonten sonten a konfo o luku fa yu leki libisma o reageri, san yu o du. Yu o waka go du en, of yu no o du en. Want dape a konfo e luku taki, ei, kon mi luku fa mi asi de. Èn kon mi luku o langa o teki fu du san mi aksi en. Kon luku fa a o kruderi a tori dati. Want sonten sonten konfo kan taigi yu wan sani tide. Dan konfo kan kon baka taigi taki, yere no, a sani san mi ben taigi yu, wi o du en wan heri tra fasi, omdati disi sa dati sa. Mi no firi fu meki yu du a sani dati. Ma mi o meki yu du wan tra sani gi mi. Go piki sowan wiri gi mi. Of wi o go piki sowan wiri, èn moksi en nanga pemba anga palm. A te yu moksi den disi, dan yu poti en wan grasi of wan krabasi, dan yu dringi en. Dape a konfo e gi yusrefi wan tangi. Bikasi san a e gi yu, sonten sonten a wan dresi ya. Bikasi sonten sonten wan siki de ini yu, san a dresi dati o yepi yu fu puru a siki. Ma a o kon taigi yu wan heri tra fasi fa san mus de. Èn dido dido, dan brada sisa, mi e taki altijd tu, taki sonten sonten a no ala sani yu mus kon sabi san a konfo e piki yu, san a konfo e taigi yu. Omdat san ede, brada, efu a konfo mus kon leg yu uit ala sani san yu du, o teki omeni dei, omeni neti, èn kande a teki yari, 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 èn sonten a no o go, a no o pasa. A no o pasa srefsrefi. Dan brada sisa, wan tangi na wan fini sani. Wan tangi na wan echte fini sani san yu leki libisma mus de gevaarlijk voorzichtig te wan konfo e aksi wan tangi. Èn yu mus waka a pasi leki fa a skrifi en. A so, yu no mus kenki a skrifi fu en. Yu no mus koti no wan sani uit a skrifi fu en. Na fa a poti en, a skrifi en, a so yu abi waka. Want dati na wan gevaarlijk fini sani, omdat san ede, ini a waka fu en, fu go tyari a tangi, of fu gi yusrefi a tangi, toch? Ala sortu wroko, koti, abra liba, abra sula, mus pasa. Go a sabana, ala den sani dati mus pasa. A no wan gemakkelijk sani, omdat san ede, a konfo mus meki zeker dati den feifi presi tapu a grontapu, toch, a mus waka alamala. A mus waka alamala fu meki taki te yu doro pe yu anga en kruderi, pe yu o tyari a tangi go poti, a mus de veilig gi yu, èn veilig gi den wan san e waka kon nanga yu. Want leki fa un sabi, brada sisa, Taki san yu no e si, san yu no e yere, san yu no e smeri, na den moro moro gevaarlijk sani. Omdati leki fa yu abi takru libisama, a so yu abi son konfo e waka nanga den sani san den libisma leri den. A no taki den na takru, ma na san libisma leri den fu du, anga dati den waka. Solanga den no feni wan tra asi fu leri den tra fasi, den waka na a fasi fa den basi sori den. Efu a basi sori den kiri libisma, malengri libisma, meki sma fadon, a dati den du. Dan sonten sonten te den sani dati e waka so, dan kande den no abi noti fu du. Dan den yere sowan sani, dan den o go e du en tapu yu nen. Tapu yu nen, omdati sanede, na yu taki, na yu winsi. Dan den sani dati o waka kon na yu te den kaba. Taki ei, mi go du so, mi go du so. Ma yu no aksi en. Ma na taki san yu taki o pasa. Èn daarom toch, brada sisa, te yu abi konfo fu a bere, dati sma go teki sani kon ini a bere, dati meki a bere bakru of a bere yorka, dan yu, efu den bigisma e bari tapu yu, dan yu mus de voorzichtig fa yu e tyari yusrefi èn fa yu e taki. Omdati sanede, den bigisma disi san de, èn sonten den leri fu du ogri, na taki wan yu mus taki of a denki wan yu mus abi, dan den gwe go naki. Den go du, gwe go du san den musu du. Sonten sonten, brada sisa, son libisma abi konfo, abi yorka, dan ala dei den mus gi en tangi. Ala dei den mus gi en tangi. Èn dape toch, brada sisa, a sani dati san e pasa, efu a libisma dati no de moro, san e du a wroko dati, dati ala dei a e go begi, a e tyari wan grasi watra of a e tyari palm go na wan bon of ini wan kampu of pe, a sani dati na wan bigi bigi sani san den pikin, den granpikin, pardon, san e waka kon, san mu teki abra fu a pisitori disi san a sma disi e du. Èn sonten sonten a konfo kan tyentyi a tangi of a yorka. Sonten efu a papa of a mama san e begi ala dei, dan a bo wan, a go begi aksi wan bigi sani. Toch? Dan a konfo of a yorka e taigi a sma taki a no wan problema. Wan noiti problema no de. Ma o taigi taki yu mus tyari wan agu, wan skapu, wan krabita, wan kaw, of libisma gi en. Of libisma. Èn sonten a e taki a libisma brudu mi wani. Of gewoon a e taki mi wani a libisma. Luku sowan sma, sowan sma swanger, te a pikin kon mi e teki en. Ma a sani dati, a no gewoon e psa. A sani dati e krutu nanga a mma, a ppa, a granppa, a granmama. Taki fa. Dan gewoon a pikin dati, toch? Dan den abi wan sortu sani. Den go taki wan lei, dati den abi wan feitye di a tyin of ala sortu sani den meki. Dan libisma e taki den man e seri a pikin. No. Den man e abra pikin gi a konfo of a yorka. Furu fu un e taki den man e seri pikin, ma a no seri, den abra en. Den Afrika taki den man e du, fa den kari en, money ritual. Den man kan gebruik libisma fu a sani dati. A no Afrika wan e du a sani dati. Leti Israel na a sani dati e psa tu. Leti Israel na a sani. Den man e gebruik yu nen, tyari yu foto, yu of san brada. Dan den man, a obiaman, èn a konfo san den sma go teki, dan den abra na a pikin gi a sani. Dan a konfo disi a fu a yorka disi e teki a pikin. Dan sonten tante of oma sani e teki a pikin ondro en arm taki: "Mi o kweki a pikin disi yere. Un kan tyari en kon, mi o kweki en. Mi o meki ala sani go bun, no span." Den e si a granmama e kweki a boi of a e kweki a meisje. Lobi a meisje te, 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 gi a meisje ala sani san a wani. Ma en e taigi a famiri, en e taigi a mama, en e taigi a papa fu a pikin: "Ei, mi abra a pikin disi go gi a yorka of a bakru." Yu ferstan, brada sisa? Den sani disi e psa leti ini Sranan. A no den papa sani san wi e denki taki ei, den sani san den man e du na Afrika na papa. No. Na tru sani san e psa leti a Sranan. Ma den drai wan tra fasi. Èn den no e taki. Den libisma. Den libisma na Sranan sabi ala den sani disi san den kan du. Èn dido, dido, dan mi e taki en altijd. Wan obiaman kon, a taigi taki, of yu pikin de, dan mi e taki, a pikin bruya, a drotin so mi o seri a pikin. Yu no e seri a pikin. Dan abra yu e abra a pikin gi wan libisma, gi wan konfo. Yu e abra en gi wan libisma, èn yu e abra en gi wan konfo of wan yorka. Want efu yu abra, want sonten mi e taki, yu o gi tangi, wi o gi a konfo a tangi disi. Wi o pai nanga libisma disi. Wi o pai nanga beibi disi. Of wi o pai nanga manengre disi, a bigi manengre disi. No, yu e abra en over. Dati na a tangi san a konfo wani. Dati na a sani san a konfo o teki, bikasi o gi wan 5 miljoen Amerikan dala, want dati yu aksi en kande. Dan o taigi taki, mi o gi dati èn yu gi mi gi. Na a gersi taki wan ruilhandel e pasa. Ma ini a sani dati, ini a tangi dati, san a konfo du dati, wan ceremonie, a no zomaar. No. Taki taki mofo wan. No. Wan sweri o meki. Olo diki. Tyos napu dape wasi ini en. San o abra go na a bakru of a yorka. Want den sma toch, a man san e du a wroko toch, of a uma, o kon nanga wan lo fromu tapu yu, taki den wasi a pikin so, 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 dan disi o psa, dan wi o gi a pikin disi wan, yere no san mi e taki, den o gi a pikin disi wan tangi, dan zogenaamd den o gi wan pangi, of den o gi wan anisa, of den o gi wan syatu bruku. Ma na abra den abra yu gi wan bakru of yorka. Na wan tangi, yu na wan object san sma o teki, leki fa den man o teki biri, disi, ala dati, pemba, nyan, kasiri, gi wan konfo. Ma disi na, in plaats a korokoro, san den man o poti a liba gi a ingi, a watra ingi, den man o teki wan libisma, abra go gi wan yorka of wan konfo. Want luku no, brada sisa, te yu yere sma e taki abra tangi. Yu abi a tangi disi, kande sonten sonten un no yere a tangi disi, ma a tangi disi de. A tangi disi de, èn a de bigi bigi. Bigi bigi a de. Want mi o taigi wan sani, brada sisa. Wan libisma toch, a no trobi san o pasa nanga trawan. Ma a wani sabi san o pasa nanga en, bikasi a wani na a sani. Èn san a wani, a dati mus pasa, noti moro. Efu na tu pikin, efu na tu granpikin fu en, of na den tu pikin fu en, of wan neef of wan tante e kori tu. Tyari wan neef, of wan neef kon, taki ai, un kon, un o du so, so, so. Yu ferstan, omdat granmama disi, granmama disi, of granpa, ala so sani o kon. Dan obiaman disi san sabi san e pasa, o taki ya kon, wi o wasi, wi o wasi, wi o wasi prati. Ma no wasi prati, wasi prati ape. Na kon yu e kon, kon miti na a bakru anga yorka. No wan wasi prati no ape. Ma den taigi taki a wan wasi prati, ma no wan wasi prati. Na abra den abra a bigisma disi kari yu. Bikasi, leki fa mi taki, a no kan pasa kon, wan seremoni mus hori. Èn a seremoni disi abi te maken, a e go mee nanga a wasi a abra fu yu. Sonten den man e gi wan prei. Dati taki den o gi wan prei. A moro fara fa den du en tu, toch. Kon taki a pikin fu yari. Toch, a pikin fu yari. Dati taki ai, wi o prei, wi o gi wan prei. No span mu pai ala sani disi dati. A kita bigi yari, kon gi en wan prisiri. Ma prisiri san yu e gi, no sabi san taki na abra a granmama, a granpapa, of a mama, of a papa, e abra pikin gi a bakru fu a yorka. Mi e taki, a e seri en. A e seri en. No, yu no man seri en gi a bakru. Noti no de, libisma no de san yu kan seri gi wan bakru. Want a sani san a wroko san a bakru fu a yorka e du. A bigi. A mi o taigi wan sani ya, brada sisa. Un no meki no wan sma bruya unu. Of frede yu. Taki efu yu no du dati nanga pikin, a pikin o kon moro werede of san o psa na pikin. No. Want san ede toch. Yu sabi den obiasama toch. Den abi furu bakru anga yorka. Èn den no wani abi den na den tapu, den wani geef den weg. A so. Èn den yongu pikin nownow de fu a ten disi. Fa den no lobi luku den pikin fu den. A furu den no lobi luku den pikin fu den. Dan efu a obia taigi yu dati, ai, yu pikin disi dati, yu kan abra en kon gi sowan sma, sowan sma. Of misrefi yu kan abra en kon na mi. Mi kan bai en srefi. Èn den sma taki ya. Den no e go denki, den no e go aksi san dati betekent. Èn di dati, daarom mi e taki altijd, brada sisa, efu wan sma of wan konfo, of kon taki efu wan obiaman o taigi yu wan sani, yu altijd mus aksi vragen san o naki ini yu ede. Bikasi san ede, na konfo fu yu, den konfo fu yu altijd o taki nanga yu. Èn den konfo altijd o piki taki yu no nooit, nooit, nooit mus seri yu pikin. A no trobi fa a pikin e du. No seri nooit. Bikasi san ede, san ede den tyari dyompo dyompo. Omdati den konfo fu den pikin de nanga den. Fanafu geboorte den de kba, redi, redi. Den de kba fu kon wroko. Den de kba kon du san den musu du. Bikasi den si sani, den meki a pikin si sani, yere sani. A dido dido yu leki ouders, yu mu taki nanga a pikin, taki nanga a yeye. Te yu si a pikin abi wan sortu gedrag, dati yu sabi a no wan gewoon gedrag, dan yu leki libisma taki toch. Maar a no kan kon de taki, ya, granma taki, ya, yu mus seri a pikin. Seri a pikin gi wan omu fu yu, of seri en gi so, so, so. No. Want te yu du dati nanga a pikin dati, leven lang a pikin dati o abi problema. O abi mama problema, a no gewoon mama problema. Omdat san ede, a sani dati no mu ben pasa srefsrefi. Luku no, brada sisa. Sonten wi libisma, wi e denki taki un sabi ala sani san mus pasa nanga yusrefi. Èn dape a e kon sonten taki un no sabi son leisi san, son tangi un mus gi un eigi srefi. Sonten wi e feti nanga unsrefi taki, ei, mi wani du disi, mi wani du dati. Ma fa mi mus du en, of fa mi mus waka. Èn dape a sani e kon tu, brada sisa, toch. Na a firi e kon ini yu, ma yu e frede fu dyompo, of yu e frede fu waka. Want efu den kon aksi yu taki, yere no mi brada, of yere mi sisa. Baka wan fowru gi mi, ma mi de wan oso fowru. Yu baka en gi mi. Dan yu meki a grontu disi gi mi klaru, of a goma wiri. Dan a e taigi taki, luku, sowan yuru fu a dei, of sowan yuru fu a neti, yu mus go wasi, dan yu mus go weri krosi, dan yu go sidon na tafra. Ma a bigisma no e taigi noti moro. Èn yu leki konfo pikin, a konfo asi, yu e bruya srefi wan pikinso ini yu, bikasi yu no man begrijp san a bigisma e taigi yu. Yu no man feni yusrefi, omdat san yu no man feni yusrefi, omdati yu prakseri no de na wan anga bigisma. Èn dido dido, sonten sonten a konfo kande aksi yu omeni ten abra a tangi disi. A aksi yu mama, a aksi yu granmama, a aksi yu papa. Ma no wan sma, no wan sma, no wan sma no e kon na krin, no e kon taki, no e kon aksi san un mus pasa, san un mus du, san na a tangi san un mus poti. Èn un sabi wan sani tu, brada sisa. Efu wan konfo aksi fu wan tangi, toch, a konfo dati o sori yu precies pe yu mus go psa en. A konfo o sori fa a musu de, o poti a prakseri ini yu anu, èn o sori ala den wiri san kande sonten wiri mus gebruik tu fu a tangi disi. Want un sabi wan tangi a no gewoon yu e teki wan sani. Teki wan sof, disi na wan sof fu san fa den e kari en, mi brada Gili seni kon. Yu e teki wan sof, dan yu e tyari en go a liba, dan yu taki ai mi ingi, luku mi doro dyaso, teki a sof. Dan yu e trowe en ini a watra. No. Bikasi kande a sof san ingi taigi yu taki fu bai, a sof dati yu e go trowe en na feifi presi fu a libasei. Èn dan kande yu no e trowe ala, yu e tyari pikinso kon na oso, dan yu trowe en fesi a mofodoro fu yu. Omdat san ede, den feifi presi fu a liba, na feifi pasi dape. Feifi pasi a konfo mus waka, a konfo kan waka kon doro na yu oso. Na oso fu yu. A wan san yu e trowe fesi a mofodoro, na tangi san yu e gi dape. Na tangi san yu e gi den kompe san de a lontu. Yu e gi tangi tu. Want sonten sonten wi e prakseri taki te wi e gi tangi, kon taki a watra ingi. Na soso a watra ingi dati o kon nyan, o kon dringi. No, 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 no. Èn e go so. A man prati fu a liba, pe a liba bigin te, pe a liba tapu. Dan mi go prati a soro tu gi den mati fu en na soro. A dido dido, te yu e gi tangi, a te poti pikinso, wan pikinso moro. Of yu e poti dati a sari fu ala den liba, ala fu a busi, den wan san dati soro, sonten kon a soro. Yu ferstan? A mus de. No go bai wan sani pikin. No go luku taki. Èn mi o taigi wan sani, brada sisa. Te wi e gi konfo tangi, noiti, noiti, noiti a e taki, te wi e go bai a sani taki, ai, a sani diri. No du dati. Omdat dan a sani san yu e du dape, na yu e verneder yusrefi. Yu e poti yusrefi a, kon u taki, yu e gi yusrefi syen. Sanede yu e du dati? Sanede mi taki dati? Omdat efu a konfo gi yu 5000, wan mun of tu mun, dan san de na 500 san yu mus gebruik fu meki na tangi of fu kande poti wan tafra. Bikasi wan tangi abi te maken nanga ala sortu sani. Wan kratafra na wan tangi. Wan wasi na wan tangi. Wan smoko na wan tangi. Wan dringi na wan tangi. Weri wan krosi na wan tangi tu. A no tan a de taki yu mus go a liba of yu mus go a busi of yu mus go tapu dan fu go tyari tangi, dati na den enigste tangi yu wani du. A di dati mi ben kon taigi unu taki wan tangi, yu kan bai susu, yu kan bai krosi, yu kan du ala sani na wan tangi san yu e du gi yusrefi èn du gi trawan. Want un sabi omeni tangi wi e gi libisma. Brada nanga sisa, omu, tante, neef, nicht. Wi e gi tangi dati, te wi e gi tangi so dati benga wi e suku fu dede. Wi e siki. Omdat sonten, sonten a no a tangi dati. Èn sonten, sonten yu no mag gi a tangi dati. A tangi dati musu mopo èn musu go soso gi den wan san de ini yu oso, yu skin. Ma wi e du en omdat sanede, un lobi gi tangi, un lobi gi disi, omdat un denki un abi en bun moro den, of sonten wi e firi bun te wi e du den sani dati. Ma a sani dati na wan bigi, bigi manipulatie. Want libisma e prakseri te mi du bun, bun o miti mi baka. Winsi a no fasi a libisma, ma bun o miti, a no tru. A wan lei. Na leki fa den man taki ini a Bijbel, den man taki ini a Bijbel skrifi taki efu wan man naki yu klap, drai yu fesi, meki a naki yu baka. Of yu no teki, fa den kari en, efu wan sma du yu wan sani, yu mus kiri a tori. Yu mus meki a go. Yu ferstan? Yu mus fergiti. Furu den Europeaan e taki, yu mus fergiti slavernij. No. Sanede mi fergiti en? Sanede yu e, omdat yu e fergiti a fasi fa, of yu e kibri a fasi fa yu libi gro. No. Yu no mag fergiti. Omdat sanede tu, brada sisa, wi leki libisma abi wan sani ini unu. Èn sonten a sani dati na fu kibri. Ma a sani san a de, a bigi sani, a bigi tangi san yu mus gi yusrefi. Ala ten. Ala ten. Te mi taki yusrefi, mi e taki den konfo fu yu, a yorka fu yu. Alamala san de na yu. A bigi tangi na fu lobi yusrefi, brasa yusrefi, èn bribi ini yusrefi, èn nyan, èn dringi, èn smoko. Iniwan ten a firi e kon na ini yu. Dati na a bigi tangi. Dati a de bigi tangi, dati a de bigi sani san yu mus du gi yusrefi. Leki fa mi taki, a no a moi susu, a no a moi empi, a no a moi koti wiri san yu abi, a no a moi pruik san yu poti tapu yu ede, a no a moi susu san yu e weri. Ma na san yu mus abi, brasa yusrefi, lobi yusrefi. Omdat disi na den bigi bigi sani san mus de na yu. Iniwan fuka, iniwan sani san yu du bifo, Nana Tata o gi pardon. Nana Tata o gi a tangi. A pardon san o gi yu na bigi tangi san Nana Tata. Want sonten wi e prakseri na unu wan mus gi tangi. Na unu wan mus go aksi pardon. No. Sonten Nana Tata e aksi pardon, bikasi sonten, bikasi Nana Tata poti den wet disi, poti den sani disi tapu grontapu. Taki yu no firi wan fasi te yu go aksi pardon fu san san yu du, fu san san yu no du tu. A no taki taki yu de fowtu sonten, sonten yu de a leti, sonten yu no de a leti. Ma fu meki sani kon bun, yu e aksi pardon. Na leki efu a kon taki, ei, mi aksi omeni yari, tyari wan sigara kon gi mi na a tonpu ede. Tyari wan sigara kon gi mi ini a busi. No. A sigara diri tumsi. Ma a sigara no diri. Want te yu go ontvang, na omeni malen fu a moni fu a sigara yu e kisi. Èn sonten yu no e wakti eind fu a maand fu eind fu a maand kon, yu kisi moni kba, moni kon a yu anu, fa yu no sabi srefsrefi. Yu feni moni ini yu tas, yu feni moni ini yu saka, yu feni moni na strati, omu Sneisi gi moro moni. Fa a kan? Fa a kan dati yu go na wan wenkri, dan a omu e gi wan tangi. Ini a tangi a omu e taki yu pai bai, no pai moro. Ma yu sabi taki a moni san yu mus ben pai de leti ini yu anu, yu no gi omu a moni. San fa wi e kari a sani dati? A wan tangi a konfo e gi yu. A wan tangi tu, brada. Na linga san yu e bai, na keti san yu e weri, na wasi san yu e wasi, na wan tangi. Na boskopu san yu e kisi, na wan tangi tu. Want ini a boskopu a konfo puru yu fu wan lo sani. Ini a boskopu a konfo kon wasi yu, a wan tangi. San mi wani taigi unu, brada, sisa. Yu abi ala sortu tangi. Yu no abi wan, yu no abi tu, yu no abi dri. Yu abi furu tangi. Furu tangi. Èn a bigi tangi san de tu, san Nana Tata gi wi libisma, wi manengre, na umasma. Umasma. Want wan umasma e gi a manu, e gi ensrefi wan tangi, bika a e tyari pikin kon na grontapu. Na wan bigi, bigi tangi dape. Ma furu fu den no e kisi a grani. Furu den no e kisi wan tangi baka fu a tangi san den gi. Èn dido dido, yu si son umasma abi furu atibron sonten ini den. A no trobi fa atibron, omdat san ede, sonten sonten a wan tyin, spun, of wan preti, of wan krabasi nanga watra ini en, yu gi en fu wan tangi fu ala sani. Ma wi manengre leki libisma no e du dati. Ma sonten sonten, a no sonten sonten wi kisi a boskopu, wi kisi a firi. Ma un no e du en. Na leki wi e kisi a firi taki, ei, mi mus go a busi. Mi mus go piki wiri. Mi mus go a fisi a liba disi, mi mus du so. Ma yu sabi a sani toch, brada, sisa. San mi mus go du dape? Dan na eerste vraag. San mi mus go du dape? Hey! No, mi no e go, yongu, so mi mus go dape. A liba e tingi. A seikant dape e tingi. San mi gi a frow wan tangi? San yu gi mi? Niks. Èn e bosi leti gi mi. San mi e gi den feifi tyin san a gi. Den feifi gudu san a gi yu. Want ini den feifi wan, kan den dri gudu wan de san e meki moni gevaarlijk, dan a moni gevaarlijk. Moni san noiti kan si yu nanga yu ai. Ma yu sabi toch, wi libisma, un no e prakseri, un no e denki. Wi abi altijd unu ede, wi e prakseri law. Law. San san no e bestaan, san san no de srefi, wi e prakseri. Fa? Omdat san ede, un gridi. Son libisma gridi gi densrefi. Dati den meki, den feni a moni. Den no e bai neks, neks, neks. Den si den waka nanga broko susu, broko disi, broko, a ondrobuku san den ben broko, boro, a badruku san den wasi. Den e si fa libisma e denki sonten, sonten abra tangi. Dati sonten, sonten konfo e aksi. Èn sonten densrefi wani. Ma den no man, den no wani puru of du san den musu du. Èn dati toch, brada sisa, na wan, no, kon, yu kan taki na wan bigi sari. Wan luku no. Yu abi konfo toch, brada sisa, san aksi den asi omeni ten. Sonten a konfo e kon krei. Dan den wiki te man di, san mi ai lon nanga watra. Ma ini a boskopu san konfo e tyari kon. Dan konfo e sori wan tafra, e sori nyan. Ma ini a nyan, den e si a konfo e waka gwe. A libisma e waka gwe mopo fu a tafra. Want a libisma ati e bron. Want wan sani e mankeri tapu a tafra. Ma dati a na a lusu fu a boskopu dape. A lusu fu a boskopu de taki a libisma e wakti, wakti, wakti. Èn e du noti noti nanga a boskopu disi. Èn e opo. Ma ala ten ini a dei a nyan angri e kiri en. A du angri e kiri en. Angri, ala, constant angri e kiri en. A no sabi san a mus nyan, ma a nyan, ma wan lostu de nanga baka a nyan ini en skin. A dringi lostu de, ma a no sabi san a mus dringi. A smeri fu a sigara de, ma a no sabi taki a wan sigara a mus go smoko. Èn wan sma e smoko wan sigara. No, wan sma no de. Wan sma e smoko wan sigara. No, wan sma no de. Ma yu smeri a smeri. A sani dati e kon furu furu. Furu furu mindri unu brada nanga sisa. Èn wi e du noti. A sani san wi e taki, mi no e smoko, mi no e dringi, mi no e du neks. Un yere a tori toch? Mi no e du neks. Of mi no sabi san mi mus du. Go aksi bigisma no. Den o taigi, den wan san sabi den o taigi. Maar a sma dati no du muiti. No, no du muiti. Neks, neks. Oli batori. O kon baka. A sani dati e kon baka. A baka wan yari, dan san libisma dati e siki. Mama siki, a mus go na at'oso. Datra feni disi, datra de feni dati, ne. A mus opereri, disi, disi, a mus opereri. Ma duru a operasi, te den waka go du a operasi, te den go meki foto baka, a datra no man si noti. A sma de gewoon sprinkel goed, neks, dati neks no sanga en. A e go na oso baka. Baka tu mun. A e go na wetiman datra baka. A sem sani e psa. Ma a sma no go denki taki luku no. San e psa? San na a problem disi san mi de? Datra e du so, datra e du so. Tapu a lastu momenti disi. Efu yu na wan Sranan uma, Sranan man, èn yu sabi wat furu tori e taki, dan yu no e du noti, dati wani taki yu no wani du. Yu no wani du. Yu e prei yu wani du, èn yu e hori sma spotu, yu no wani du. Ma yu leki libisma, yu sabi san psa nanga yu. Gewoon wan dei a wagi fu yu no wani start moro, a no wani tyari yu go na wroko moro. Of mindri pasa a banti boro, ala den fo banti fu yu boro. Of a wasi, a wagi stek. Prap! Yu taki, ei, mi o tyari a wagi na monteur. Monteur go, den man du so, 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 den man tyari a wagi baka kon gi yu. Baka tu dei, a sem problem de nanga yu wagi baka. Want so konfo e wroko toch. A konfo kan broko a wagi gewoon, mi e kari a wagi de staatsreserve. Na den makti dati den bigisma disi abi. Ma son libisma no e go si taki, ei, a sani disi ya, un sabi san, a no zomaar. Wan sani de, sani. Dan efu yu koni, of efu yu don, dan yu o go sidon denki now taki, ei, wakti, yongu. Mi weki so wan dren, so wan dren, yongu. Ei, a dren abi te maka kande nanga a sani disi, kon go a waka. Kon go a waka, dan den lon. Ma ini a lon san den lon, toch, brada sisa. Den lon tumsi esi. Dan den aka, dan den fadon. Ma now te den fadon, san den du, den taki a libisma poti den so. Ma no libisma poti den so, na den poti densrefi so. Omdat sanede, den fergiti fu du san a kiri fodu aksi den. Want te wan kiri fodu de, yu abi fu teri a konfo dati. Un alamala abi fu teri en. No wan sma no man sabi san na a pisi dati. No wan sma no man sabi, no wan libisma, no wan konfo no man sabi a pisi dati fu wan kiri fodu. Awinsi fa yu tranga, awinsi fa yu de, yu no man sabi na gronkonfo disi srefsrefi. Yu abi fu teri en. Daarom yu luku furu sma. Te yu kon tapu fodu, furu sabiman san sabi abra fodu, den tan tiri. Omdat sanede, a fodu na wan konfo san iniwan konfo, yorka, libisma e waka na en tapu. San a e tapu pasi gi ala. Èn e luku a difrenti, taki disi na so, no. A e yepi furu. Maar bari tapu ede, kon tapu ede. Gewoon so. A sani dati a wan, efu yu si a sani dati, dan yu mus luku bun san yu e si dape. Yu mus luku bun. Want fodu, efu yu no e gi yu prei, of yu gi a wan tra sma prei, a fodu no e bari yu. Èn sonten a fodu a aisa loko, den sma disi, den konfo disi. Èn den konfo san mi kari so net, toch. Èn alamala san na tata seni gi unu, brada sisa. Sowan fu den, yu abi fu kiin san fu du gi den. Ma sowan fu den yu no abi fu du noti gi den. Den de fa den de. Den de. Maar wi toch abi wan sani taki, un musu wasi, un musu du so, un musu du dati. No, a no tru. Of wan basi de, èn mi na a basi fu a famiri. No. Yu kan de a wakaman ini a famiri san e waka fesi. Yu ferstan? Ma yu no kan de a basi kon ini a pranasi taki yu o tron basi. Of yu na a basi. Want den sma fosi gwe, èn now na yu ten. Yu e fergiti taki konfo e tan den posu. Ma iniwan sani san e pasa ini a pranasi, den sabi. Èn dido dido a de na yu leki libisma fu waka tru èn lobi èn arki na den bigisma fu yu. Arki na den konfo efu den aksi wan sani. A no trobi efu a bigi of pikin. Du en. Du en. Winsi yu no abi a moni, begi, aksi. Èn den sabi taki yu no abi, èn den sabi taki den musu gi yu a moni. Of den musu tyari a koloku kon, dati yu abi a moni fu go du san yu abi fu du. Yu ferstan? Dati na a pisi tori fu a tangi, den difrenti tangi san de, san konfo èn san wi libisma e gi unsrefi, èn san wi e du gi konfo èn yorka. Yu ferstan? Brada nanga sisa, disi ben de baka a program A Konfo na wi sani. Ik ben niemand dan anders dan Gino Fiat, obiaman Fino, obiaman Gino Fiat, Kantasi Obia. Èn a nen fu en na Titi, en na a basi ini a goro fu en. Un yere san mi taki toch? En na a basi fu a goro fu en. Fu mi. En na mi, mi na en. Kon mi bari un dape wan bigi odi tapu Facebook anga YouTube. Te luku mi luku, mi na wan skara mi luku even, ya. Ricardo Boomgaard, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Nimke Selina Hoogdorp, odi, odi. Is het Q of O? Opa, opa. Lespeki in Frankrijk. Nesta King, odi, odi. Grantangi. Robbie Morgenster, odi, odi. Orlando Steinbach, odi, odi, dape na in België. Grantangi, Regina Wortel, odi, odi. Letitia Goreng, odi, odi, dape na Tatakondre. Florentine Bernstein, odi, odi. Jim Lawrence, dape na Tatakondre, odi, odi. Knaapje Knaag, Karen, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Grani, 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 ala sani e go bun, èn mi hopu ala sani, a no mi hopu, mi sabi ala sani e go bun nanga famiri. Odi, odi. Diana Hiwat, odi, odi. Mensen, even wat. Ik ben totaal achter vanaf april. Mi de achter nanga telefoon, nanga kari. Maar mi de benga, benga klari nanga april, mi de in mei. A mei no de furu, mi e kon tide, wan brada wiki mi, a no wiki mi, mi go miti wan test fu en, wan seder, wan ten. Èn dan mi no piki baka, èn a brada disi prakseri dati mi fergiti en, ma mi no fergiti. Na omeni gesprekken, omeni sani e kon, dan sonten mi e piki feifi, sonten mi e piki 10 ini wan dei, maar èn sonten mi bel, kande tu dri, dan mi weri. Na so a e go. Dido, dido, daarom mi de een beetje achter nanga a pisi tori dati, maar un no neem mi kwalijk. Ik doe alles wat ik kan, san de ini mi vermogen. Ya. Ma mi o piki unu. Zeker, zeker. Tamara heb ik het heel veel druk. Druk, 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 dati mi o suku fu sabi fa mi o prati misrefi. Daarom tide neti mi go sribi fruku, dati tamara mi abi moro krakti, dati mi kan kon du san mi abi fu du èn piki unu, ya. Orlando Fries, odi, odi. Diana Sibiro, odi, odi. Dankjewel. Leita Willems, odi, odi. Lespeki anga sakafasi. Melan van der Veer, moeder dape anga vader dape in Zwolle, odi, odi. Henry Dendam, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Melan van der Veer weer, odi, odi, dape in Zwolle. J Rek, san dape, J Lea en Korendoba, odi, odi. Lespeki nanga sakafasi. Estelita Jonga Fat, odi, odi. Willy Dusher, odi, odi, dape na Tatakondre. Dankjewel. Natasha Renfrem Center, odi, odi. Bij je familie van de mensen Renfrem, dape na Kinderdeelweg na Pontbuiten. Yu abi Stanley, Muis, anga den tra nen mi fergiti, ma odi, odi. Freko Slager, odi, odi. Trey Seedorf, odi, odi. Is het waar, Bragino, dat je wat over moet houden van je warme maaltijd, omdat de konfo 's nachts een kijkje neemt en hij waakt over ons? Wait, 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 wait. Is het waar, Bragino, dat je wat over moet houden van je warme maaltijd? No, no, nee, nee. Hey, efu a nyan switi, mi e leki a preti, mi no e libi neks. Nee, helemaal niet. A no tru, a no tru, a no tru. En mi o taigi wan sani tu, brada sisa, sonten, sonten den tangi san wi e gi konfo tu, arki bun. Disi na wan brada san no de moro, taki, te yu e smoko wan sigara, toch, kon taki a konfo wan sigara, yu e smoko en, den konfo e kon teki a smeri. A dringi san yu e poti tapu a gron, trowe tapu a gron, a smeri, den kon teki a smeri. Den no e dringi, yu e dringi gi den, maar in werkelijkheid, na smeri den smeri. A nyanyan na a sem sani, den smeri. Yu ferstan? Den teki a smeri wan, a dati wan den du. Noti moro. Yu no e si a tori dati den o nyan disi, no, na yu leki libisma e nyan en, dya buba. Èn dan den e geniet tu fu a pisi tori dati. Ma te yu e poti en na presi leki yu e tyari tangi go. Yu ferstan? Na teki den teki en èn den smeri en. Ini a werkelijkheid, ini a konfo fasi, sonten, sonten a kan, ma moro furu te yu e poti en tapu a gron, trowe en tapu a gron, a smeri e kosi en smeri en. Yu ferstan? A so a de. Bikasi mi no sabi ala sani ini a dungru san e psa. Want di mi e taki so net, dan a dyesi mi si wan sani pe mi si konfo e sidon na wan tafra, dan den abi prisiri ini den fasi. Yu ferstan? A so. Mundo Wentje, Gili dape na in Rotterdam met vrouw Willy en kind, odi odi. Veldwijk Johnson, odi odi. Elaine Brainerd, odi odi. Great Roquette, odi odi. Sheila Klas, odi odi. Hanken Reinier, Islam dape ini Aruba, odi odi. Sentya Garden dape na Tatakondre, grantangi. Ilse van Dam Rijssen, odi odi. Yao Jupiter, odi odi. Albert Pidas, odi odi. Rosita Misijan, odi odi. Lespeki nanga sakafasi. Stan Ravel, odi odi. Uit Syrië. Oh. Grantangi, lespeki, lespeki, te na Syrië, odi odi. Auke Kolen, odi odi. Wat is het als je droomt dat je eten koopt bij een Hindoestaanse vrouw, rijst met gebakken ei en een zak met vlees? En die komt uit Congo. Luku no, efu yu e dren dati yu e bai nyan na wan Hindoestaanse vrouw, rijst met gebakken ei en een zak met, pardon, een beetje water. A no water mi e dringi, mi e dringi stroop even. Pardon mensen. Ya, yu e bai wan nyan na wan Hindoestaanse vrouw, rijst met gebak en ei en een zak met vlees. En die komt uit Congo. En a leisi a e kmopo uit Congo. Luku, a boskopu san yu e dren na pe, brada, abi noti ini en. A Hindoestaanse vrouw abi noti, a rijst met gebak abi noti, a Congo no abi noti. Bikasi san ede mi e taki dati, efu a ben de wan sani tu, dan yu bo si moro ini a boskopu, yu bo si famiri, yu bo si pe yu e sidon, yu bo si san na den gebakken san yu abi. Yu ferstan? Èn a sani kmopo uit Congo. San ede a mus kmopo uit Congo? A Sranan yu e libi, of a Holland yu e libi, san ede a kmopo na uit Congo? Mi wani taigi yu, libi a boskopu poti en na wan sei ya. Grani lespeki fasi. Willy Duizer, odi odi, dankjewel. Sentya Garden, broer, nou, leuke ketting. Is het gemaakt met glas of zijn het kralen? Sisa, a keti disi kmopo te na Rotterdam. Brada Gilly meki a keti gi mi. Yu kan contact brada Gilly. Efu yu wani en nummer, mi kan seni en kon. Na en e meki den keti disi. Ala den keti san yu e si mi e weri, kmopo fu brada Gilly, na en e meki den keti. Efu yu sabi, so leisi tapu fosi mi e uitzenden den, dan mi e poti en telefoonnummer dape, pe yu kan bereiken. En en nen na Gilly, meneer Gilio. En yu kan aksi en, mi no sabi anga, ya, den meki grasi, ya. Ya, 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 ya. Mi e yere fa yu naki papa, papa, ya. Mi denki na grasi, mi no sabi, mi mus aksi a brada. Maar Sentya, efu yu wani sabi, meki mi sabi, dan mi kan seni a nummer gi brada Gilly, en seni a nummer fu Gilly, brada Gilly gi yu. Dan yu kan contacten, ya. Knapi kna Karen, kunt u even uitleggen fa yu e teri wan konfo, gewoon voor de duidelijkheid? Oké. Nee, mensen, even, ik sla degene, hè? Nee, nee, dik mi noso. Even, kon blasi a nummer. Wan sani di mi noso. Oké, mi denki a kmopo. Fa yu e teri wan konfo? Bedoel yu fa yu e gi wan konfo wan tangi. Ma efu yu bedoel fa yu e teri wan konfo, teri wan konfo na arki na konfo. Toch? Arki a konfo, arki na yusrefi. Want bikasi yu na konfo, konfo na yu, yu na yorka, yorka na yu. San yu abi fu du? Arki yusrefi. Du èn nyan èn dringi èn smoko iniwan sani san yu wani. Iniwan sani san e kon na yu. Efu yu e smeri a sigara, efu yu e smeri a sigaret, te yu smeri en tide, kande na a ben, of a sigara, of a champagne, of a Ready Soft, of a rijst met bruine bonen, of a heri-heri, of a pindasupu, of a doifisupu, bori en. Èn du dati, a so yu e teri a konfo, èn a so yu e teri yusrefi. A no bigi. No si a bigi. Luku te wi e meki teri, hè. Bori nyan, te nyan sani e kon. No meki furu, meki pikinso. Suku fu nyan en wan dei. A bun. Dati na a teri, a tangi san yu e gi a konfo. Yu ferstan? Na te a e waka kon. Bikasi san ede yu e du a dati? Omdati a konfo e du furu, leki fa mi taki altijd, konfo e du furu san wi leki libisma no e prakseri abra pisi tori èn denki san of fa. Èn a konfo noiti o taigi fa. A o taigi taki, bai wan biri gi mi, bai wan sigara gi mi. Ini a fasi san yu taki bai, yu o feni, yu o kisi a smeri. Bori wan pindasupu, bori wan pepre watra tide gi mi. Dati a wan teri, dati a so yu e teri en. Yu ferstan? A dido dido, yu mus bribi san yu e firi, san yu e smeri, san yu e yere. Èn yu mus bribi èn yu mus brasa den konfo fu yu. Èn bribi tapu a tata. Omdati san ede, brada sisa, fu kon teri yusrefi, want a konfo, den konfo, na yorka, den alamala na yu. Den alamala na a buba disi san yu abi e waka èn gebruik en. Yu ferstan? A dido dido, sonten sonten a konfo e taki, meki wan okrosupu gi mi. Ma na okrosupu yu meki en so, so, so. Yu no meki san yu e meki en, a wan dresi yu e meki gi yusrefi kande sonten sonten. Ma sonten fa a konfo taki, yu meki wan dresi èn du so, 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 kande yu no o du en na a fasi. Èn kande yu o frede. Ma te a taki meki wan doifisupu gi mi, of wan okrosupu gi mi, dan yu no meki san yu e meki en, èn meki poti wan sani ini, meki poti wan tu sani san kande yu e prakseri, na ala wan sani yu poti. Ma na wan dresi yu e meki fu yusrefi, fu meki teki en a dringi. A dido dido, son libisma, den ede tranga. Te mi taki den ede tranga, den no e du san den firi e taigi den. Dan te den no e betre, of te sani no e go bun nanga den, dan den klage. Den klage omdati san ede, den no e si, yere, smeri, èn hori san den si èn smeri, èn yere. Den no e hori en. Den meki a go fu wan yesi go na trawan. Omdati den si a sani leki wan low sani. Ma no wan low sani. A dido dido te wan firi e kon ini yu, of wan smeri, of wan yere ini yu, no si en leki law. No si en noiti leki law. Luku en bun. Èn te yu luku en, dan yu mus luku yu oso, yu skin. Bika dape a lusu de toch. A leki fa mi taki toch, te yu go ini a spikri, luku yusrefi sonten sonten. Winsi skreki e fadon go na baka. Ma luku. Ma luku. Want dape a lusu fu yu de. Dape yu e tron wan nanga yusrefi, bikasi yu e si yusrefi toch. Yu ferstan? Sisa, Karo, mi howpu mi poti a tori fu yu na bun fasi, ya. Lespeki. Shirley Beauty, odi odi, grani grani. Zonnetje, odi odi. Ik droomde dat een kleine zwarte mannetje achter me rent gedurende mijn hele slaap. Now, dan yu ben snapu, yu no ben lon gi a kleine bakru. Nee. Dan yu ben snapu, dan yu ben aksi a bakru taki, pe yu kmopo, suma seni yu kon, of sortu sei yu kmopo, mama sei of papa sei. Bikasi a bakru ben lon na yu baka, no fu du yu ogri. No, a no ben du, a no lon fu du yu ogri. Bikasi efu a ben de wan ogri sani, A no bo lon na yu baka, a bo klapu yu. Yu no bo man lon gi en. Yu ferstan? Yu bo si a ben de ini oso, hari futu, hari wiwiri, e du ala sortu sani, kande yu no ben man opo srefi, ben siki, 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 siki. Na wan famiri sani. Na wan famiri sani ape. Na wan famiri sani ape. Mama sei o. Mama sei bakru. So, dati mi o mi piki sani gi. Daniel Boerleider, odi, odi. Natasha Reverend Santo, ik heb wel familie op Pambuiten. Oh ja. Zo, ik heb begrepen dat ik ook familie heb op Pambuiten, maar ik ken ze niet persoonlijk. Oh, oké, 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 oké. Goed, goed, goed. Knap, knap. Mi ben abi wan drin dati wan bigi moi Hindustaanse man taigi mi. Te yu e meki a nyan, yu sa taigi mi a man moi nanga moi ai en. Wat betekent dat? Dati wani taki toch, a bigisma dati toch, taki, na ala, a bigi, a taki kba san a wani san yu psa toch. A kon fu taki kba. Dati wani taki, a sani san a aksi omeni ten, a nyan. San yu pramisi en kon poti doo, yu pramisi a kon fu a nyan. Yu pramisi en, ma yu no meki en gi en. Yu no meki en gi en. Ma na te yu o meki a nyan, te yu o meki a nyan, yu mus piki en leki taki yu o meki a nyan denza, dan yu mus taigi en taki baa, mi bigi, dan yu begi. Gewoon yu e begi gewoon op te yu go sribi, te yu go sribi taki baa, mi bigisma, mi kisi yu boskopu, mi o meki a nyan so wan dei. Mi o poti so tapu a tafra, so tapu a tafra. San yu wani moro san mi poti tapu a tafra. Èn san wi alamala wani moro san mi poti tapu a tafra. Want te yu meki en, yu no meki en gi en wan. Yu meki en gi den alamala san de. Yu ferstan? A dati yu abi fu du. Dati. Ya. A sma e vraag seni na Karen, seni gi mi, ya. Tapu mi WhatsApp. Ya. Celine Leita, odi, odi. Jelisa Kort, is het Korta Tam, odi, odi. Sky 7, is het 71, odi, odi. Kunt u misschien een beetje vertellen over Adutu of Adato Kromanti? Mi no sabi a nen, mi no sabi a Kromanti dati. Mi no sabi. Adato of Adato Kromanti. Luku mi o taigi yu, yu si san yu skrifi dape toch, Adato, a sani toch. A nen san yu skrifi dape toch. A nen, a wan Kromanti nen. A wan nen fu wan Kromanti. A wan nen fu wan Kromanti. A Kromanti, a kon taki, a Manu Kromanti dati na a nen fu en. Ma den man, yu bo, mi o taigi yu wan sani toch. Leki fa mi taki toch, Kromanti a Kromanti. Ma te a Kromanti bari sonten, dan a bari, dan a taki en bari kon na mi, dan a taki a sini. Dan a taki en nen na so. Dan libisma e prakseri, ei, a Kromanti na so, na so wan Kromanti. No, na nen fu a Kromanti. Na nen fu a Kromanti. Ma den man e, leki fa den man e taki ala sortu sani, taki yu abi ala sortu Aisa, bakabusi, disi, disi, dati, ala sortu sani. A so den man e ferteri sani. Yu ferstan? Want a nen na wan Kromanti nen fu wan libi, un sabi taki Kromanti, wan man te a yoka. A libisma, Kromanti, a libisma dati na nen fu en. A taa Kromanti taki mi nen na so. Dan leki fa Titi taki mi kantasi, mi kantasi na Titi. Dan no kan, dan later sma no taki, ei, wan kantasi de na Titi. Want dan taki later na Titi toch. A Kromanti, wan Titi Kromanti. Wan Titi kantasi. No, no, Titi kantasi. A nen fu en na Titi. Yu ferstan? A so dati te Apuku bari, te Kromanti bari, te Ingi bari, Ingi e kon taki so na nen. A taa bakru kon, a bakru taki mi nen na Jemi, mi nen na disi. A so den man e bruya a sani san de. Want mi o taigi wan sani. Iniwan konfo a konfo. A no trobi pe a mopo, a no trobi sortu nen a e gebruik. Te a Kromanti bari, a taki Kromanti tongo, klaar. Wan Kromanti fu Saamaka, a wan Kromanti fu boven Brokopondo. Den no man taki tu verschillende taal. Na wan tongo nomo den man taki. Na Apuku fu Guyaba, na wan Apuku fu Onverwacht. A wan tongo den taki, no. Den no e taki tu tongo, a wan tongo. Na Apuku tongo. Bikasi na so a de. Ma libisma toch, wi o kon taigi taki na Apuku disi a wan busi Apuku, na wan watra Apuku, na wan liba Apuku, na ala so sani. Apuku tan Apuku. Want yu no man go, wan sma no man bari dyaso taki, hei, mi Apuku gado. Ai, mi na Apuku gado. Mi bobo fu masei. Mi dini a dati. Mi e du ala sani. Dan soso Kriyoro e taki. Yu kan sabi taki Apuku dati. A wan lei konfo dape san e waka kon dape, ma a no wan Apuku dape. A o si wan man bari taki a kisi ingi. Ma a kisi ingi, a no ingi kisi en. Dan in plaats a taki ingi, a ingi tongo, wan fu den tu. A e taki soso Sranan tongo, dan a e plei. Of a taki a kisi kantasi. Ma na soso Kriyoro e mopo ete en mofo. A lei, a lei. A lei, a lei. Lei, la, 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 lei. Of taki a taki en na disi sortu Apuku of disi. Lei tori, brada sisa. Mi no kon lei gi unu, mi no kon kori unu disi. Ma libisma, te wi wani meki sani moi, dan un kan ala sortu nen na yu tapu. Den o taigi yu e kisi disi e bari tapu, yu e kisi a kromanti fu a famiri, a kromanti fu na ede kromanti fu a famiri, a wan lei. Bikasi na ede kromanti. Yu na ede obia tu. Wan man na kon taki, mi na ede obia fu a famiri. A mi na, pardon, a mi na basi fu a famiri, mi na disi. A e lei. A e lei. Of mi na basi fu a Apuku disi, mi na basi fu a bakru. A bakru kan kon taki, feifi bakru de, ma mi na a leider. Alamala mus arki mi. Bikasi a mi fosi den go teki. Èn den alamala kon aksi mi efu den kan tyari kon, dan den tyari kon, dan mi na leider. Mi na basi, mi na leider. Yu ferstan? Maar a makti, den alamala abi den sani san. Kande feifi bakru de. Ma dri de so ogri den tu. Den tu na soso bun. Yu ferstan? Na fa den asi leri den fu du san den musu du. Mi piki tongo. I taki, brada. Jelisa Korstam, odi, odi. Als ik bid met een glas water en een witte kaars, moet ook een glas rum onder die tafel. No, no, no. No, luku no, sisa. Te yu e begi, a bigi sani of sonten. Sonten yu e poti wan kandra, dan yu e begi. Sonten na bigisma fu yu o taigi taki kande poti wan grasi. Ma no poti, fa den taki en, tranga sopi tapu a tafra. Omdat san ede, konfo, te yu e begi, yu e begi ini a nen fu a Nana Tata. Anga ala den konfo san de a lontu. Te yu e poti wan dringi, dati wani taki yu e poti en gi wan konfo. Of gi wan yorka. Dan dido dido yu no wani du a sani dati, bikasi yu no wani libi no wan konfo na baka. Dan yu no e poti noti fu den sani disi tapu wan tafra. Efu yu abi yu begi tafra, pe yu abi ala dringi tapu yu tafra, ma yu no mus opo den en kanti ini wan grasi. No. Te yu o dringi, den bigisma o taigi taki ai teki disi, teki wan krabasi, dan yu e dringi wan shot. Maar sonten, sonten yu no abi fu begi nanga wan kandra, nanga wan grasi watra. Want te yu e begi te nowtu de, èn te a musu de begi srefsrefi, na pe yu snapu, na pe yu de, yu e begi, a no so? Dan dido dido, a no musu de wan musu. A rum san yu abi, no du en. No du en. A graswatra nanga a kandra du, ma a rum no du en. Mi no sabi pe yu mu panya en, ma lespeki nanga sakafasi, no poti en. A graswatra sonten a nafu. A graswatra e kon sonten, sonten te a yei a konfo srefi o taigi yu taki a e du dati. Te a e kon ini yu taki ai, mi o poti wan graswatra. Ma dan yu sabi baka a graswatra san yu o du nanga watra later. A konfo mus taigi yu san yu mus du nanga watra later tu. Yu ferstan? Grantangi, lespeki fasi. Jomo Romo, Romo Prado, odi odi dape na Domboro pasi, Dafo Rinaldo, odi odi. Oh, san mi du dyaso? Oké. A no erg, a no erg, brada, yu kan arki baka later. Antoinette, de baas, odi odi, met Millie Gijshoff, odi odi. Roman, is het Roman? Hey, sho, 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 sho. Met zijn computer. Romano uit Suriname, odi odi. Come on. Ja. Melvin Sero, odi odi. Letitia Glide, odi odi, goedemiddag meneer. Wanneer gaat u uw programma hebben speciaal over de Uma Apuku, eigenschappen en al? Oh, mooie vraag dape, hè? Kon mi denki wan sani even. Kon mi aksi Titi even, hè? Mi aksi even a differenti between, a differenti fu uma na apuku, apuku. Wi o taki a tori disi tra wiki. A bun. Mi o now ten dati tra wiki mi o taki abra a pisi tori dati. A wan moi pikin dape. A wan moi tori, a o de wan moi tori. Mi srefi de benieuwd fa a tori dati o waka. Want noiti mi denki abra a pisi taki a uma nanga a manu, bikasi dape na, dati na wan fu den konfo taki yu abi man nanga uma, hè. Want moro furu pe yu e si en, furu pe man nanga uma de konfo na a bakru, na apuku abi, a kromanti, mi no sabi fa a kromanti efu a de tu. Èn mi no denki, yu ferstan, ma efu mi luku ala sani bun. You know, zij de niet, ma mi no sabi. Ma na wan moi aksi, wan moi pikin. Wi o behandel a sani disi tra wiki, mensen. Forja Reality, odi odi, kennen die namen die we bij ons geboorte kregen gelinkt zijn aan onze konfo? Luku, mi o taigi den nen san den bigisma fu unu gi unu, èn fu fosi, moro furu tu, den sma taki krin. Den sma ini a binnenland, hè, den abi den tru, a no alamala, hè, a no alamala, want efu yu yere so nen yu o taki fa. Ma sonten, sonten, sowan na Afrika nen, ma sonten, sonten na nen, son leisi san den sma si sani èn dan den kari en pikinso. Ma de meeste nen san kon taki den sma san e tan ini Nickerie, Coronie, Nickerie, Saamaka, a no Saamaka, Nickerie, a na ini Paramaribo, leki Para, Coronie, Para dape. Den nen dati na moro furu wetiman nen, Europeaanse namen. Yu ferstan? Èn dido, dido den nen dati, mi no e beschouw den dati den nen dati echte konfo nen. No. Yu ferstan? Want a nen san mi e tyari, Fiend, a no wan nen, na wan sani den man meki gewoon, a no wan Afrika nen. Yu ferstan? Èn te mi e taki, mi e taki abra Kriyoro, yara. Ma den Hindustani, den Yapanesi, den abi den original pe den kmopo. Den afu fu den kmopo, den nen dati. Ma unu san kmopo na Afrika, wi abi moro furu san den nen san den sma meki, den Europeanen meki. Son leisi den abi, son leisi den wan abi, son leisi a plantagehouder nen. Ma son furu furu den meki nen san den man meki gewoon nen, gewoon den man skrifi law sani. Èn taki ei, disi na yu nen. Den man meki un fergiti un echte nen. Yu ferstan? Dido, dido dati. Ya. Ramano van Suriname, wanneer kom je naar Suriname? Ik weet niet. Odi, odi, bigi brada, Gino, Titi, Grant, Piki. Moi, Karen. Ya, mensen, tra wiki a programma mus moi baka tra wiki, abra Apuku, Ma Apuku, anga Uma Apuku. A wan moi tori, a wan moi taki, a wan moi taki. Èn Titi piki mi abra tori dati ba, taki a taki dati o de moi. Brada sisa, disi ben baka a programma Akomfo na wi sani, ik ben niemand anders dan Gino Vian, obiaman Gino Vian. Vandaag is, efu mi mag sabi, tide na 9, zondag 9 juni 2024. Dit is het programma Akomfo na wi sani. Mensen, ik ben volgende week. Brada sisa, mi no sabi efu tra wiki mi o de na tapu a programma disi, want tra wiki, ik denk niet, ik heb, ya, tra wiki mi no sabi efu mi o man de tapu a programma, want tra wiki ik heb wan sani fu du, ma mi e meki un sabi doro sani taki, maar mi no wani lasi a dei dati fu libi a dei fu no kon du a programma. Mi o kon du a programma, omdat a programma disi o span. Omdat mi sabi o span, omdat furu sani de fu taki abra a Uma Apuku. Yu ferstan? Èn te wi o behandel Uma Apuku, dan wi o behandel direct a manengre Apuku tu. Yu ferstan? Èn daarom o de wan span sani. Maar mi o luku fa ala sani waka. Èn mi denki a programma, mi o hori a programma, want mi o hori a programma. Ya, a programma. Mensen, de programma van volgende week gaat door. Mi no cancel a programma. Omdat a spanning o de tumsi èn a spanning de ini mi tu. Èn mi wani sabi tu. Want mi de a leri bangi te nanga now ete, winsi mi sidon a bangi, toch mi e leri ala dei fu, mi no e leri, mi e si èn mi e yere san Titi e taki anga den bakaman fu en. Te den waka kon kon taki, ya. Mensen, goeiedag, goedenavond. Un sa wan bun dei, wan bun neti, èn soso lobi, lespeki nanga sakafasi, te na nana, te na tata. Ik ben niemand anders dan Gino Vian, mensen. Odi, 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 odi.